gorx-youz, nyanc kuv hopv gaam baengh orn nyei zaah yie mbuo taux ndau lomc daaih ih hnoi aac. Longx-longx deix mbenc naaic, zuov nor daaih buatc njaih nyei mbenc oc, mangc gaax. Caux yie mbuo saauv lomh oc. Ih zanc naaiv diuh jauv-zanc naaiv, za'gau yie mbuo yietc naaiv zanc ih ndorm yie mbuo oix benx zaqc so aav, mingh sau mangc gaax. Nqa'haav nor oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh. Janx nyei jiem dauh jangv haic oc. Bun naaiv douz mv laanh. Hello, yie mbuo bieqc lomc ndiev daaih loh. Muoz-doic, maaih caux jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Gorngv deix waac, haiz gorngv lauh haic aqv nor, mbuo ninh lauh haic aqv nyei, jangx dorn daaih zuov nyei lauh dingc. Yie mingh jiex mingh, duqv daaih yaac mv haih duqv. Jauv yaac ngau gau, jauv yaac maaih mbaamh camv daic, maaih ndau kuotv naaiv, doic aac. Deix mangc gaax, dungz bungx aac, njormh aac. Namx yaac baac. Namx liuz mbuo mv haih njormh. Muoz-doic, ih hnoi naaic yie mbuo i muoz i muoz aengx bun orv. Njormh kouv haic oc, jiez sin nziouv daaih njormh haic oc. Camv nyei gorngv dingc. Dorh naaiv aqv, dorh naaiv aqv, mbuo gengh i dauh mv zuqc tengx Janx zoux gong liuz, oix mingh haaix mbuo yaac yietv mingh aqv. Maaih gorqv-fun dorh, mv dorh gorqv-fun oix mingh haaix yaac duqv mingh aqv. Yie mbuo maiv maaih gorqv-fun baac maaih dauh daaih kungx zoux gong hnangv, daaih maiv maaih ziangh hoc daaih dingh อาทิตย์ gorngv duqv mingh aengx mv duqv diex. Ih norm jiex yietc norm อาทิตย์ aqv. Maaih gauh Janx nyei license naaiv daaih mv duqv sau dangh lomc nyei aqv. Yie mbuo Janx aengx guon aqv oc. Zuov gauh Janx zungv aengx guon yietc nzunc loh. Caux jienv mbuo daaih zaah yiem biauv yaac yiem mv jienv, daaih gau, daaih taux jiex lomc ndiev yaac duqv mingh haaix bung yaac mv hiuv naaiv. Cuotv loh, cuotv buangv jiem dauh loh. Maaih ninh yiem haaix daaih maaih, ninh daaih mingh lorz nyanc loh. O, buangh jiex. Hitv deix mbuo yangh gaax diuh jauv lorqc. Ga'naaiv naaic mbuo haaix nyungc yaac baac ninh buatc mbuo ndaangc, ninh biaux mbuo daaih buatc ninh nor. Zeiz naaic mbuo daaih mv haih naaic duqv buatc ninh aqv. Buatc jiex. Hnyouv ganh bieqc dingc nyei jauv daaih loh. Mienh cuotv laangh haic loh, doic. Mv diuh jauv naaiv loh, heuc bun jiepv nyei jauv naaiv. Maaih jiepv maaih jai jauv. Jai cuotv jauv-hlen, mangc longx mangc longx, maaih qangx daaih. Muoz-doic aac, se gengh haih lorz mv duqv deix wuov nyei. Doic daaih caux mbuo saauv lomh mangc gengh jiex dingc. Mv haih gorngv. Donx deix, donx deix, ih zanc maaih jai diuh jauv. Donx, donx, naaiv maaih aengx gauh donx, maaih hnangv nor yangh aqv, maaih hnangv nor mingh duqv haic. Ninh buatc ndongc naaiv maiv daaih buatc aqv, maaih hnangv nor gorngv. Buatc ninh deix ninh tiux jiex ndau meih maiv buatc ninh lorqc. Zungv maaih nyungc wuov, maaih baac ninh buatc nyungc wuov, tiux jiex baac ninh buatc nzunc bie mangc gaax. Yie maiv zeiz domh jauv lorqc, naaiv ninh mbuo nyei jauv-baengh aqv. Baac daaih yiem wuov lomh ndiev buatc buonv duqv nyei oc. Zanc diuh jauv naaiv buatc mbuo buonv duqv nyei. Gorngv haih buatc nor. Bieqc wuov lomh ndiev daaih liuz jauv naaic, camv gau, ziex diuh ziex diuh nyei oc. Yiem biauv naaic, hnamv gorngv oix jiex naaiv jiex wuov, taux naaiv daaih naaic, mingh mv nzoih aqv, longc aanx aqv. Yie mbuo huing mingh huing daaih da'gaang taux naaiv, ba'hnoi daaih yie mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx wuov, yie mbuo zuqc daaih naaiv nyanc. 10 diem jiex, an taux 11 diem aqv. Yie mbuo nyanc hnaangx oc. Yie mbuo daaih maiv hnyouv niaa, ih hnoi zin duqv deix. Orv, deix orv dorh i beu hnaangx, dorh deix fanh-ziu, dorh deix biouv. Daaih hnangv nor, nyanc hnaangx caux wuom. Nyanc hnaangx caux wuom nor, kuv nyei oc. Muoz-doic, hnangv deic-bung naaiv daaih hnangv nor. Ih hnoi oix daaih saau lauh deix nyei nor, yie dorh jienv wuov, dorh jienv youh daaih nyei, dorh jienv daaih youh daaih mangc gaax. Saau gaax ih hnoi, mv daaih saau lauh nyei aqv. Hmuangx doic yaac zoux gong daaih orqc, maiv ziangh hoc aqv yie mbuo. Sin daaih dangh gaax yie mbuo. Hnangv nor, norm dorngx nor se kuh yiem nyei, nyanc hnaangx dorngx nor. Maaih njaih nyei lorqc, maaih orv nyei, mbuo ganh mv duqv daaih maac deix mv buangh aqv. Zeiz nor daaih ok nyei. Muoz-doic oc, se mbuo nziaauc nyanc hnaangx oc. Se mbuo nyanc hnaangx. O, daaih, yie mbuo dorh jienv wuov noodle daaih nyei oc. Noodle daaih gau, daaih kuv mv dorh saeng daaih, maaih wuom nyei. Se mbuo nyanc hnaangx oc. Ziouv aac, buatc mbuo mingh saau lomc aqv mingh, buatc mbuo haih zouv noodle lorz haaix dorh nyungc dorh nyungc mingh nyanc oc. Yie mbuo daaih maiv nyungc niaa, daaih hnangv nor nyanc, nyanc hnaangx caux wuom. Nyanc hnaangx caux wuom, Duqv deix orv nor, lorz jienv daaih nyei. Mbuo mv dungx dorh orv sic liuz hnangv, mbuo mv dungx dorh orv, baav haih buatc saa, mbuo dorh orv haih saa caux mv duqv aqv. Mv hiuv aqv. Deix nzunc mv dungx dorh aqv. Dorh ziu hnangv, dorh maa maa hnangv. Janx nyei sie fai mv fai, haaix dauh camv lomh hov, jiex maiv doic aqv. Mbuo nyei dorngx ndongc hlo zungv gamh nziex. Namx nyei, deix nyei, jiex lomh maah. Mbuo maiv doic aqv. Yiem biauv nyei haiz ndoqc aqv. Naaiv yiem duqv maaih doic dingh gong mingh oix zuqc daaih aqv. Yie zanc mv naaiv zoux aqv, yie yunh doic aqv. Doic wuov, zorqv nyaanh nyei ga'naaiv naaiv, daaih zoux nyei song yunh doic hnangv. Baac camv hnyangx haic loh, buonv duqv mboqv camv haic. Maaih yietc yiemc i yiemc buo yiemc nor oc. Zinh ziangh maaih dauh janx ga'pai nor, jienv norm sieqv dorn nor, diuh jauv aac, dangh gorngv yie mbuo nyanc naaiv oix bieqc dangh nor, yie mbuo cuotv daaih aqv. Bun njaih fai bun mbuoqv mv bei. Mungz camv daic mueiz aqv. Mv lauh loh, juangv aqv. Mv haih duqv daaih aqv. Yie naaic nyei doic gorngv taux เดือน 11 วันที่ 3, janx guon njaih aqv. ที่ 3, ที่ 4, ที่ 5. Mbopv yaac mv duqv aqv. Duqv nzunc i dauh hnangv. Zungv gaengh duqv zoux mbopv laapv nyanc, mbopv sen aqv. Deix hnoi liouh jienv deix hnoi nqa'haav zoux nyanc. Yietc jorm nyei. Ih ndau maaih da'saa gau, yietc nyungc yaac mv buatc, buatc guanh naaic nqo camv dingc aqv. Janx mv gaengh koi daaih. Mbuo ganh oix koi ndaangc nor yaac mv gaengh oix koi. Zoux hnyouv ndaauv nyei, zuov dangh gaax. Hnoi jangx guon njaih mbuo koi lorqc. Haiz ndoqc haic yaac hnyangx-hnyangx mv maaiz yaac mv duqv ndaam zongx. Maaiz senc daaih yaac maaiz daaih guangc hnangv oc. Mbuo mv haih, mv duqv mingh zaau. Yietc norm ziex nzengc jangx koi daaih, caux doic mingh saauv nzunc liuz caux muangh doic, dingh yietc week i week daaih duqv mingh nzunc. Daaih mv nor duqv buatc aqv niaa. Mbuo doic aac, gengh jangx jangx naaiv mbuo hnamv nyei muoz-nziaauc doic faaux Sacramento mingh yaac maaih. Yiem njiec yie mbuo norm mungv yaac maaih deix mienh maaih gong daaih oc. Duqv gorngv mienh kungx mienh mingh aqv, mbuo yaac mv kungx. Mbuo kungx aqv, mienh yaac mv kungx nyei aqv. Daaih haih lorz mv duqv dauh nyei doic aqv, ih hnyangx daaih mv maaih, daaih nzengc loh, norm hnyangx daaih mv maaiz, mv maaiz janx yaac mv duqv maaic license aqv, goiv maaiz license maaiz jiepv nyei orv, jiepv nyei taekv caux njaih, njaih nyei taekv. Maaiz i koiv njaih taekv, maaiz koiv jiepv nyei taekv. Daaih nyei hnyangx fungx nyaanh janx hnangv lorqc. Jiu aac, meih buatc meih buonv duqv njaih loh. Caux jienv jiex naaiv dorc mbuo oc, bueiv mbuo, mbuo buonv duqv jiepv nyei aqv. Mangc gaax dinh hnoi maaih ziangh hoc yie mbuo daaih mingh buangh mbuo nziaauc jiex mangc gaax. Wuov lomc janx, douz laanh lomc, douz janx nyei zaqv liangx nyei dorngx. Mbuo muoz-doic, gaax yie mbuo mangc duqv jiex lungh nyei oc. Mangc duqv nzauh daic lungh ndorm nziouv hitv wuov. Gorngv mbuo daaih nor, maanc maanc daaih maanc mangc naaic, corc buatc da'baav njaih orv lo haaix oc. Hnangv qiex maengx naaic miev lo haaix zueiz mbuo lo haaix naaic, ninh zorqv cuotv daaih nyanc miev lo haaix bun mbuo buatc nyei lorqc. Naaiv aanx deix laaix naaiv, duqv haih buangh mv buangh yaac mv hiuv, ba'laqc njang aqv. Zuqc zuqc ninh haiz mbuo daaih ninh yaac biaux nyei oc. Haaix nyungc ninh biaux mbuo daaih buatc ninh, ninh mv biaux mbuo mv buatc aqv oc. Daaih nor ziux lungh huaang aqv oc, muoz-doic. Maiv buatc nyei oc. Yie ziux ninh mingh seix mbaeqc naaic. Yietc ziux jienv mangc mv buatc oc. Mangc gaax nyei seix mbaeqc, mangc gaax ziangx fai mv ziangx. Ninh mingh seix jiex daaih buonv peux go gau naaic, yietc dauh njaih nduqc wuov hlo buonv zungv zuoqc naaic. Gorngv ninh mv seix nor, buatc njaih nor buonv coffee haic oc. Mangc gaax ninh. Mbuo i sunv loh. Miauc nyei aqv. Mangc gaax zuqc fai mv zuqc. Maaih naaic congx aeqv, maaiz daaih mv seix mv mangc. Meih niouv zuqc hnamv dorngx haaix saah? Go yaac mv zuqc, fatv fatv yaac mv zuqc naaic, hnangv nor zoux naaic. 40 lengh yotv. Ba'laqc go haic niaa, 40 lengh yotv ba'laqc go nyei oc. Mbui haic oc. Oc, mingh mangc aqv, mingh mangc liuz daaih buonv mborqv. Naaiv yie meih mangc mingh check ndaangc mborqv. Check ndaangc liuz daaih maaih aqv. Mbuo mingh check ndaangc mangc gaax. Mingh check liuz mangc daaih niouv mborqv. Naaiv mv fatv oc, go nyei oc. Ndongc naaiv gorngv zuqc naaiv ok lorqc. Mv nzunc naaiv aengx niouv jienv ninh loz wuov, meih aengx niouv peux liuz daaih, mv nzunc meih niouv liuz maiv aengx seix dangh oc. Nzunc niouv jienv loz seix mangc gaax. Meih niouv jangx jienv ninh number mborqv. Oc, yie gorngv nor maah, mv mangc aqv, mangc gaax, mv mangc mingh niouv aqv. Nzengc mangc gaax, mangc gaax nzunc nor. Buonv nzunc mangc gaax horpc zeiz liuz nor, jangx jienv nor, mbui haic oc. Ni. Ndiev maaih seix, meih oix zuqc jangx, oix zuqc mangc mborqv. Ndiev maaih seix liuz nzunc meih zuqc mingh mangc liuz, liuz meih njiec daaih meih daaih setv mborqv, meih mv gaengh mingh niouv ndaangc aqv. dungz naaic nor, wuov naaic hlang haic nor, aengx niouv liuz mangc ziux buatc wuov zuqc nyei aqv. Fatv dingc aqv. Zuqc horpc dingc aqv. Donx, naaiv buonv ndongc naaic donx naaic. Zuqc nyei aqv. Mbuo nyei buoz zinh bengx bengx yie naaiv, daauh nzunc zuqc norm. Yie za'naaic gorngv mv mangc, yie gorngv dungx naaiv nor, taux mangc dungx naaiv aengx niouv scope, aengx nqa'haav nzunc nduqc norm, nqa'haav nzunc aengx jiex mv bung daaih buoz mv bei, buoz ndatc deix mv bei lorqc. Lorqc, nzunc naaiv nor bun ninh buatc duqv. Duqv lorqc orqc, mv kang naaiv. Duqv lorqc, ndongc naaiv ok lorqc. Duqv lorqc nzunc naaiv. Ok. Hello, hello. Yie mbuo nzuonx loh, gorngv saau muangx nor, gorngv gau nyanc. Nangc muangx nor, yie mbuo nzuonx aqv. Gorngv meih naaic nziex wuov. Buov yaac, naaiv buov yaac gengh, mbuo nor buangh mbuo daaih dangh ndau leiz yaac mv duqv zueiz jienv gorngv waac meih yaac heuc yie caux meih zueiz jienv hopv diuv gorngv gorngv nyei, maiv ziangh hoc oc. Za'naaic mv duqv caux meih nziaauc. Laengz zingh mbuo daaih baac mv gunv waac dinh nor mbuo aengx buangh jiex oc. Dinh nor maaih hnyouv korv deix, deix mbuo nziaauc oc. Duqv hnangv yie caux meih mingh, jiex mingh, mingh buonv. Yie mbuo nzuonx naaiv oc. Super lotv, jienv lotv nzuonx loh. Niouv cie, ga'naaiv meih niouv cie fai niouv oc. Ninh niouv dauh buonv, dauh niouv ninh buonv. Ninh niouv cie gec, ninh haih buonv mbopv gengx nor se. Yie mbuo bieqc jienv fu-mingh nzuonx loh. Highway lorqc, zeiz freeway. Highway 88, 88 nzunc aqv. Ih hnoi mbuo ganh aengx buangh jiex da'nyeic baan. Dorng dauh nyanc nzueic gau, ndongc naaiv nyei njang, ndongc naaiv njien-youh hnangv maaih. Ih hnoi daaih gau duqv nduqc norm aqv. Siangx yaac ih hnoi aac, buatc buo norm duqv nduqc norm daaih. O, jauv ngau aac, o, jauv aac. Jauv ngau caux jauv juotv naaic fih hnangv nyei fai aac? Mienh muoz aac, jauv ngau caux jauv juotv naaic yie mv hiuv oc. Jauv ngau jauv juotv, yie duqv jauv zaqc hnangv. Juotv caux ngau naaic fih hnangv nyei fai? Duqv joux waac fai? Yietc jauv jauv mienh gorngv fai? Mangc gaax, gengh se yietc, mv maaih yietc buon naaiv aengx ngau bung aqv. Mv maaih yietc buon aengx ngau bung aqv. Daaih kengx faaux kengx njiec nyei. O, norm sie henv dingc aqv. Ga'naaiv, o, norm baac henv dingc i norm loh. Gengh ngau daaih mv deix janx zoux jiepv maaic oc, mbuo muoz-doic. Donx deix ziux deix jiepv mbuo nor mangc. Jiepv, jiepv, jiepv. Naaiv norm maaih binv naaiv jiepv oc. Jiepv oc. Jiepv nanv jienv faanx nyei. Jiepv nanv jienv, nanv jienv geh nyei. Ziux mbuo nzengc mbuo naaiv.